Hello, rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantikon da·alni ia gitalgipa video-ona. Ripengrang, na·simang sakanti sakprakan name dongenga aro namtokenga ine anga ka·donga aro bebera. Indakeming da·alni video-de ripengrang, na·simangna anga video ge·sako ra·baengon. Ia video-ko na·simang nikemingba maidake chanchigen aro maidake ra·gen, na·simang ia video-ko niani ja·mano ma·sirangna gita man·gen mo. Indakeming ripengrang, mija minirango na·simangna video-rangko taria aro na·simangna video-rangko an·chingni ia Songsul A·song Bangladeshrangni gimin video tariarang donga. Ua video-o bang·a manderangan name comment ka·a aro bang·a manderangan negative ka·a, aro bang·a manderangan jokes gnang mo. Jokes gnang comedy-rangko, comedy gnang comment-rangko ka·a. Ka·dingani gnang, ka·dingsteka gnang video-rangko taria mo. Na·simangna da·alni video-o video ge·sako ra·baenga. Ia video-ko nikemingba na·simang haida sabarang dabatai na·simang bebe ra·naba donga ba bebe ra·janaba donga. Indakeming ia video-ko anga ge·sa uamangni news channel-oniko ra·aha, ne. Jen Bangladeshni news channel ong·achim, ua news channel-oniko ra·a, aro ua channel-o jerakode jekon wataha, aro jekon aganachim, uako anga ra·emba na·simangna mesokatenga mo. Indakeming an·chingode uamangni maibakode ma·sija. Haida an·tangba bakoba bakosa ma·sia, bakobarangde ma·sija mo. Indakeming ua an·ching bang·batan India aro da·o an·chingni India baksa dakgrikna taria, urangni gimin ia video ong·a. Indakeming anga video-ni maibakode mute ka·gen, ku·rangrangkode, bang·batan an·chingde ma·sijawa, indiba na·simangna anga da·on taldapate on·enga. Ja·mano na·simang jerang video-ko niaha mo, uko na·simang niemingba, indake ian indake ong·a, inemna ma·sina gita mo, anga na·simangna bang·gija video-rangko ra·baengon. Dingtang dingtang an·chingni India-ni news channel-rangba iako cover ka·a donga mo. Indakeming saobarangde nikjanaba donga, uni gimin ia video maina an·ching A·chik ku·sikchi agandape on·gipade saobade donga, saobade dongja mo, ba saobarangde iako cover ka·kujaenggen. Uni gimin ia channel-oniko, bisingni ua news channel-oniko anga video-ko ra·aha. Jerakode uamangni tarisoani, an·chingni India-ko dakgrikna tarisoani, aro ia na uamang mai mai dake training ra·a, aro mai dakemingba dakgrikgen, urangni gimin bisong training ra·enga mo. Jekon skie samsoaniko dakenga. Beben an·ching haida ong·janaba donga, ia dakgrikanirang. Indiba bisong an·ching India-ko dakgrikna tarisoanikode dakenga mo ripengrang. Indakeming uamangni agananio, dakgrikanio maikai dakna nanga nangja, chu·gimikkon chinga da·o digital chasongo uko skigen aro chinga skie ra·gen aro nanga ong·ode chinga dakgrikgen aro skangni Bangladesh ong·jaha da·ode dingtangmancha technology gnanggipa Bangladesh jajok inerang uamang agana mo. Indakeming ina skangba na·simangna anga dingtang dingtang maibarangko video-rangko tariaha. Indakeming na·simang ia ge·sa video-ko ba na·simangna ia Bangladesh aro India baksani update-ko na·simangna on·engon comment box-oba na·simang maidake nika. Aro an·chingara A·chik a·song, jekon Garo Hills, maiko daksona nanga, na·simang ku·monganikoba on·pabo mo. Indakeming ripengrang, na·simang video-ko niangbo, video-ko na·simangna anga watatenga bang·gija. Indakeming ian an·ching India-ko dakgrikna uamangni tari samsoani video-rangko na·simang nikanggen. Indakeming anga iarangkosan da·alni video-de ra·baia. Changgipino minggimin video-ko ra·bagen. Ripengrang, na·simang ia video-ko aro ia angni video-ko watatanio ba tariatanio na·simang video-ko on·titimangba name nikgenchim ong·ode, like-rangko, share-rangko ka·emna donangna gualpanabe. Indakeming nampretai na·simang comment box-oba comment-ko ka·emna donangpabo ine sakantikon mol·molenga. Da·alni video-de iarangsan ripengrang, sakantikon namgipa sal somoi ong·china, sakantinan sokchina, aro sakantian namgipa somoirangko man·china ine da·alni video-ko inon matchotatenga. Nisogipa sakantikon mitele ia video-ko inon dontongenga. Mitela sakantikon. কনকনে শীতল হাওয়া। কুয়াশায় ঢাকা সকালে টানা কুয়াশা। চারিদিকে শুধু চলছে মাই ম্যাটার ও কোভিডের বিকট শব্দ। চলছে পুরো এলাকা। বুঙ্কার ছেড়ে টার্গেট করে সেনাবাহিনীর সদস্যরা এগোতে থাকে শত্রুপক্ষের ঘাঁটির দিকে। হঠাৎ এমন অপারেশনে কামান্ডার নির্দেশ দেয় সাজোয়া সহ এপিসি নিয়ে, সরাসরি নেতৃত্ব দেন। এলাকাকে আরো স্মার্ট করার জন্য যত জায়গায় প্রযুক্তির ব্যবহার আরো বাড়ানো সম্ভব হচ্ছে, সেগুলো আমরা বাড়াচ্ছি। আপনারা জেনে খুব খুশি হবেন যে আমরা কিন্তু আমাদের টিএ, ডিএ, বেতন কাঠামো, অন্যান্য সিস্টেমের ভিতর অনেক আগের খুব বান্দাতানা আমলের সিস্টেম ছিল, বাট সেটাকে আমরা অনেক স্মার্ট একটা ইয়েতে, ডিজিটাল একটা প্রক্রিয়ার ভিতর নিয়ে আসছি। এই প্রশিক্ষণের পরিচালনা এবং পরিকল্পনার জন্য সবাই কিন্তু দিনরাত পরিশ্রম করেছে। মাঠে অ্যাকশন দেখলেন কিছু সময়ের জন্য, কিন্তু আমাদের প্রস্তুতি শুরু হয়েছে প্রায় 3-4 মাস আগের থেকে। বাট আমরা মহান আল্লাহ তাআলার কাছে কৃতজ্ঞতা জানাতে চাই যে আমাদের পরিকল্পনা যা করেছিলাম, সেটা অলমোস্ট সম্পূর্ণভাবে আমরা বাস্তবায়ন করতে পেরেছি। মহড়ায় সরাসরি সেনাবাহিনীর শক্তি প্রদর্শন ও যুদ্ধ দেখে অভিভূত হয়। শত্রুপক্ষের বুকে কাঁপন ধরিয়ে দেওয়ার মতো ছিল এই মহড়া। শ্বাসরুদ্ধকর এই মহড়ার মাধ্যমে শেষ হতে চলেছে সেনাবাহিনীর 3 সপ্তাহব্যাপী শীতকালীন মহড়া। মোস্তাফিজ রুম্মন, বাংলা টিভি, টাঙ্গাইল।